First of all, আপোনাৰ নাম কি আছে? Jo, dak mo si doma pulote pu neli jirpo Terang sangho, Jackson Terang alangli dolo, kardom. Anke pu neli jirpo Ingti sangho. Mane pu alang, uf, wow. Kongsi nam dei ma pu hedi jo. Jo, lahai ke ekdom top pen jo, tillup, tillup. Anke nangtum hedi dak hedi. Alin pen le nangji do, lapen piece system le nangji do, alin pen beda dor jum chet po nangtum hedi, ako ingthang collection beda dor. Oh, pini set po, dor su chet po. Ako lo jeans pant asele, baggy pant. Dopikpik. Lahai Soham lo lake, Soham lo lake. Soham showroom lake, Soham lo, jahon lake Zudio lo. Oh. Hi, kardom donmarli, aphrangsi neli video langver korte ingjir aphan anerlo kardom pajirlo, lapen non neli nasi doma pulote hedi donmarli, non neli do ke Dimapur British do la Fellowship Colony pu hedi, EC Colony do ke la kedo meso si dak hedi, dak ke Ao atum a-colony lo de, Ao atum area hedi jo. Tovar lang dame jo, nangtum hedi laso area abang hedi, ajo phir lo le, nanglitum he chehela sa dame hedi, dak ke hedi kangri kangkrang atum hedi, helat abang ave adim hedi, domepik clean pik an lo dak. Pu ar-e abang hedi, EC Colony lo dak abang hedi, la pu ar-e abang hem lo. Lapen nelitum hedi dak Dimapur asai dochot si abang, numi abang nelitum dak guest house do. Arlo dam pen nelitum aphan paklangpo guest house hedi, dak jo. Rusuki guest house pu. Non dak arlo dam pen paklangpo donmarli nang jo. Jo. Kelang meso sa hem ta donmarli jo. Lang lapu ke Mir Garden lo jo. Lake. Jo, lahai ke mir aisi. Lapu athak dolang jo. La, lake Rusuki guest house de donmarli lake. Rusuki guest house. Arlo dam pen paklangpo. Lapen donmarli dak hedi, dak kedo abang hedi. Dak manager lo jalo, dak kedo abang ke li Karbi atum de Teron sangho. Alangliphan arjunang, alangli ningkan ko-an atum dak done. Nangtum video abang kecheng me jurang nang de donmarli. Hey, korte, amang do ho. Yo, yo, lake reception, la dam ke reception kardom. Aphrangsi nangmen jithan ako? Mo Sing Teron pu nangmen ke. Nanghem abang ke? Pu West. West, West. Dak ke ningkan ko-an lo ko nang do ke? Ni ningkan thom la. Ningkan thom, koson ningkan thom experience ke? Mane ke kedo nangthang adim nong chidome dak tong dome nangphan abang ke? Pulo, dak dome sa. Dome kedo thangthe bo, thang problem ta ave bo. Thangthe, thangthe. Oh, dak abang ke room isi along ko-an la dor abang ke? Room, i-room along abang 2000, i-room along abang 1800. Oh, hala so difference abang 2000 pen 1800 difference abang kopilo lake? Mane? Difference mane hadak abang 2000 adim abang ke fridge do. Fridge do di, la, bagi AC hai abang sob dola bo. Oh, AC abang sob dola. Oh, Hamren ke narong lo bo? Hamren ta apar lang, Rungphum. Rungphum pu di? Inglong an lang. Oh, acha, dak ke, mane, monit atum dak room nai pulote non son ili Karbi atum nai Karbi Anglong pen dak jongsi, mane market vangpo, mane sang tulu pulote koson dak ke, mane advance contact nangji ma, mane room khali pulote di pulote. Advance booking nangji ma. Oh, advance. Booking di? Booking ni. Oh. Mane dokok time dia la. Non son kitchen ason ke mane, son jema rek nung nini thom dokok ke soche lang son dak dokokpo, pusi son latum ke mane han hai bojar pen chevan bodak chitun chudang facility our side do ma? Do, do. Kitchen charge abang pina po? Oh, kitchen charge abang. Ko-an ko le? 200. 200 di? Hormu chevan. Per day lo ko le? Oh, kalang. Oh, mepik an lo donmarli jo. Koson mo dak lang pute nangphan contact choklo. Nang contact number pute ma? Chok, chok. Oh, handsome pik dak Dimapur do pe sekorte hedi jo. Handsome celebrity. Donmarli jo. Ke labang ke room lo, labang ke lounge area di. Arlo light, oh, dak abang ke nang kopi adim lo ko, dak abang ke vangtha de, light pakar tha. Oh, jo. Ladak abang ke kopi athai lo, mane non son birthday celebration pen. Si donmarli nanglitum jongsi di Dimapur birthday celebration kori dulu di nanglitum dak Rusuki Guest House along ma kami. Alangli jo pu korte dolo dak ke. Alangli contact ni number hedi neli description along pibondepo. Adim lang jo. Oh, anke dak room lang pali. Room abang ke guest room dolap bo? Do. Oh, dolap. Di, room abang ke nangpaklang delo non abang guest room dolap thode donmarli. Lake sama room pule, lake sama. Oh, room ekdom jo, wah, langmepik jo, anke pu abang ke. Ayo, dak dolang, labang ke kitchen lo, kitchen abang mo nangpaklangpo nanglitum aphan. Anke lake autumn room. Nelitum abang ke hopo last room si do jo. Oh, pu neli jirpo dong re dolo. Oh, non nelitum do ke la winter room pu, lapu hida pu. Hai kali. Pu neli jirpo dong arlo si dolo. Jo, wow, wow, ko. Ingsam dop sa dolo non. Dak mo masi doma pulote pu neli jirpo Terang sangho, Jackson Terang alangli dolo, kardom. Anke pu neli jirpo Ingti sangho. Mane pu alangli ta tumi hesi Silchar pen vang ma hedi. Mane nelitum isi asai do chet kevang ma hedi dak yo. Pini abangke dak kai vang long verve pusi Dimapur along room and desk kedo ya. Diko, solo. Dome ba, isi sam do he. Dome sen di. Kalo, pini abang bedai kalo dak Dimapur pirthe vang lo, vang longpiklo mana? Vang lo, bedai phone. Oh, bedai phone lo. Labang vang lo, labang TV ta do yo. Ladak abangke facility hedi TV dopo. Labang fridge ta do yo, nangtum hedi lang chepangsam adim dolo yo, pini hedi. Lang chepangsam adim dolo, TV dolo. Yo, anke, yo, labang a-room lo. Labang ke nangtum hedi hormu hortar chibi adim lo labang ke yo. Almari dolo yo labang ke. Labang ke. Oh, arna ke ladak abang ke. Glass. Yo, chepang-i hai ke charging point ta do yo. Dak ta do. Pilo. Pilo lake. Oh, perfume labang free lo lake. Oh, oh. Jo, jo. Oh, jo, jo. Bang yo. Okay, labang AC dolo. Yo. Anke lapu abang ke bathroom lo. Labang ke suri hini non nelitum do adim abang ke suri hini a-room abang lo. Anke dak pen paklangpo hong. Yo. Dak abang ke hopu hong si charle ho lake. Yo. Latum abang ke office kam klem bom de. Pu athak abang ke laso hem ahemphu atum kedo adim lo. Aunty ahem non abang aunty than theng lo abang hang. Oh. Aunty lo nang de. Pu abang hedi la. Hem hemphu hem lo de lake. Oh, bo aunty. Labang aunty, aunty, hi. Lapu abang ke aunty lo. Aunty, Mohan কিমান দিন হৈছে লগ নকৰা তো? আয়া। 1 সাল হৈছে নেকি? 1 সাল, হ্যাঁ। অ, মই কি ইয়াত কৰে নে নকৰে কেতিয়াবা? ইয়াত কৰে তো। হয় না? অ। তোমাৰ কেতিয়াবা ভিডিঅ'বিলাক দেখি আমি। অ, হয় না? হয়। অ। ভাল আছে, তোমাৰ ভিডিঅ' কৰা, তোমাৰ কামটো খুব ভাল হৈছে। Okay, thank you, aunty. Pu abang ke lakan. Best. Okay, thank you so much. Oh, aunty hem. Oh, bye bye. Anke non abang hedi non mane, nelitum hai kithi an dai po, neli vang nangtang pelo yo. Kengop chor bak chenam lo po. Pu jirpo atum ta pi pitong namne yo. Mahajon ase pu alanglitum ke pitong namne yo. Pu Terang sore. Non abang hedi dak pen bar po. Nangtum video lang po mo, Dimapur market along bak lang po. Non abang ke nelitum dak kithi along kebar lo. Nelitum hedi pen choi isi hini bak chenam lok lo ipu. Konat along damcheng ke? New Market ma, mate Hong Kong Market ma, nang lang japa, last japa nang pu. Nang japa ni lang. Yo, nang. Pini pu Terang song seng jam de. Non nelitum dak pen ke auto pensi dam. Ke pali dun, pali dun po. Cholo ti. Auto stand nang hopa ne, hopa kan. Abang nelitum laso auto pen lagi. Ko abang fellowship kilo tovar lo. Hoi, ro, ro, rukhi ai ko. Chalo. Oh, non abang nelitum hedi Hong Kong Market, New Market dambom lo. Yo. Dangkan lo ke. Dangkan Junction lo. Oh, dak abang hedi Dangkan Junction lo yo. Dak abang ke han hai jor bakery dolo pu ok hai dukan yo. Oh. Eke lapu abang ke itum hem chedam mane. Pu Diphu hai chedam tovar lo, eke pu ke market le. Bai cycle hai store. La abang hedi showroom lo yo. Yo. La Soham lo lake, Soham lo lake. Soham showroom lake, Soham lo, anke hala abang Zudio lo. Oh. Abang BOC. Tara kopi aphan lo, tara. Tara apa? Innovation Center, ha? Alangli the. Alangli. Oh, traffic hai, dak Dhubina alangli dak hedi traffic keding hai, dom mane yang thayo. Wah, lenyo. Unung na. Traffic jam hai. Hedi dak traffic dingong hedi. Oh, yo, traffic dingong ba eking, sunto eking masi damir ko. Dak pen ke hedi kile lo. Traffic keding. Hala aphrang la sitha dam te City Tower ta purilo. Uben lang binong motrang ya. La uben la arlo lupen lang ya. La, kejui le ya. Kenapa? আপেলটো কিমান কেজি? হা? 300। 300। আৰু অৰেঞ্জটো? এইটো মৌচম্বী আছে, 160। মৌচম্বী 160। অ। সব পৰা সস্তা ৱালাটো কোনটো? আপেলটো? নাই না? অ, ভাৰত থম। ঐ, ভাৰত থম বগে দে। Dragon fruit to. Ito so ko bang ya, tharvi. Oh, dak dak bang yo. Tharvi, ador kom bo, tharvi, ekdom jo tharvi. Oh। পূৰা দেখাই দি আছে, অ, ভাল ভাল আছে তো। Pane paklang pon ve ve ya. Sekarang ni kadang tu pala, doan tu chit ko. ইয়াতে মতা লাভি আছে, চব মাইকী আছে নেকি? মতা। মতা আছে? চব মতা লা আছে। Pen theke na di, tongwai kroi le yo. Nya king lo bo. Color si nai ma, do pikir yo, kan do. Size mi yo. Ban, chalo tu. Ban se color hai pum tha. Hey, Malik. Oh, Malik. Kima la ase don? Nangtum bang pulo thedi don mari lake. Lapu Dhobinala kedai no hedi New Market jo. Shirt ta jo, hai. Oi, shirt chulang bo ten jo. Oh, shirt lang mi ko yo. Terang yo, shirt hedi jo, hai ke. Pu pen choi formal dolong jo. Uff, wow. Kong si nam dei ma pu hedi yo. Yo, lahai ke ekdom top pen jo, tilup, tilup. Bangke nangtum hedi dak hedi. Oh, alin pen le nang do, lapen piece system le nang do, cho alin pen beda dor jum chet po nangtum hedi, ako ingthang collection pen beda dor. Oh, pini set po, dor so chet po. Ai, lo jeans pant asile, baggy pant. Dopik pi. Ai, army pant de. New Market ador so muchet tum nanglo pu bangke. Pu holiday. Sai ase. Oh, tovar ki bi hai yo. Oh, lahai lo melo. Oh. Talo belang po nangpo. Tala ke o bhai ha kula lo de do mali yo. Oke, op lang point tum hedi non. Lapu nang hedi don mali ador so chet. Nanglo de lapu nang hedi. Lapu dah nang kengop. Non nel tum hedi kengop lang ne. Hala mangke ador so chet nanglo ma. Oh. Oh, hai lang ke. Kengop. Lapu nang ador so chet na. Pilo pon pon. Nang kali bo, ta. Oh, non nelitum abang hedi dak New Market along lang helo. Sida kimi ave, dak mai long pant hedi. Long pant ekta van lok cholo, non nelitum hedi Hong Kong Market. Oh, korjang alam beso so le don mali orang kepu abang hedi ho. Pini lo. Hong Kong Market lo de. Hong Kong Market lo. Nang nai pa long lang bo. Non abang nelitum hedi Hong Kong Market si lang nangthupo, dak New Market along hedi. Nelitum ning dong betul, neli abang long pant pak kona hedi. Non abang Hong Kong Market, Hong Kong Market along ador so chet. Dak New Market along hedi. Tame arcade pulo. Ador so kita he. Yo, theklong lo dak hedi flag tar thiplo, mane football, no, FIFA World Cup cheng bo mati don mali di. Yo. Guwahati High Court holo abang. Anke dak abang nangtum hedi nudeng nai, mane dak nang pachan nudeng kethe ta ta longlo, ha, de. केला ले लो, केला, केला ले लो, केला। कितना का है अंकल? कौन सा चाहिए? ये इसका कितना है? ये वाला? हाँ। 60 हो। 60। ठीक है, बाद में आएगा। Lok pik hedi nang kapi tum. Oi, nang vai chipun ni beda, oi. Nang vai chipun ni beda. Ha? Khusra to nilong. Oh, nang vai chipun ni beda. Oh. Oh, ha, nijor photo mai nama, ave chipun ni. Kona nai? Tra. 25. 75. Hello, kona nai, nang vai dolo, 75 pun nijor photo abang ke. Nang chipun na. Ha? 95. अभी लानी? 75 है। कितना है अंकल? 75 ना? 75। हो लगे, हो लगे, 75। 75 lo, 75. Noi nang, te nang. Te nang lo, noi nang chipu na. Keng open, open, open. Nang chipu na ini try na di. 64 ma. Itu la chipu ke. Bo, te nang ke, nang mai kan ha, 75. 64. Anke, neli abang ke 62. Nang mai 63 le ha. Yo. Dopik pik awai thadi. Bo, 75 nang mai, chep kom melo ko. Puni jir bong awai thadi 75 to. Kosong don atum nanglitum putha 75 ke chokchin ma mane bisi ong chelo ma. 75 kilo de nang mai, nang mai 64. Ma kompik lo model bisi ong nang yo. Oh, kedang lagi ter ter latum na hadi oh. Ekdom angin tangplung tangplung. 75 pada kalang lo kola. Yang hadi. Oh. 70. Lai pi lo ko. Kila ase ithon perfume? Local ase? Apni han bono ado? Oh, local thoko. Oh, try tha, try. To. Kiman la ase ithon? 450. Itu tu kila ase ithon? Oh, itu na? Kiman ase ithon tu? 150. Oh, sono try pon ma. Ha? Yo, don marli po, first of all, apnar naam ki ase? Ki tribe ase? Lotha na? Bo, la, alanglitum ke di hem si salam bolo yo. Try pon ma ekta. To ekta pon to. Tai ke, tai, ekta dibi. Kuntu bhal ase apnar choice, apni pora. Itu kuntu, itu pora. 150 pora to kuntu sob pora bhal ase smell to. Itu la na. To try tha. Po yo de. Neli jirpo hangke nampi po alanglitum ke di hem si salam. Itu sob apni banai na dusra manu banai? Apni banabo pare? Alag manu banai kena apni bikai na? Thik ase, bisi bhal ase. Korjang ke di don marli, mepik pik ke dam tum te. Okay. Thank you de. Next time ahibo de. Aru bohi thakibi de. Okay, neli chivilo titi Karbi Anglong korjang ni phing dun toi pela theke jo. Theklonglo la theke ekdom kam thepo. La ne hedi kepar hedi langsung nim nim long te ne phing dun toi thek de don marli. Angnim nim pe jo. Ador sudoi de 150 bet. Lake na Shillong ma bole di dak Hong Kong market pen New Market adak. Nangtum la tovar ai Shillong ji. Flag kejor lake. Non hedi non ma hedi don marli lahai abang non FIFA World Cup cheng mo mati di lasi flag kejor adim lo. Kiman kiman la ase? Bhai. Kiman kiman la ase itu? 70. 70 na? Sob be? Aru itu la to? 250 aru 70. Laso tangke di don marli non FIFA World Cup cheng mati di lasi rang tangke flag kejor. Oh, didi, kiman la ase itu an? Kiman la ase? 150. Aru itu an to? 50. Ya, mati ase, mati. 50, 50 la. Pulo terang. Oh. Nangtum jongsi di mo keng amai nang nai di don marli. Hong Kong market abang ni, Hong Kong market atum sute la kule abang ho pujo. Na pujo, ha? RJ? RJ Kicks, la lahai lang kona. Oh, malik. Malik handa pura cha khai ase na? Don. Oh. Oh. Itu first copy niki? Oh, kiman ase itu? Misa nokobi de. Aru diya to? Oh, milai dibo na. Size to kiman ase itu? Size pai jabo, ki ki lage? Nangtum hedi don marli lapu le bang la? Super Complex. Super? Complex. Oh. Nangtum hedi don marli, Super Complex pu nangli bang nangtum kehom nai hedi puke available dopik ajat design dolapo. Itu saman khan kote pora ane apni? China la bi ase, China la bi ase. Nijor ane na manu khan pora ani diye, ani kene diye? Nai, iyate manu khan ase. Hoi na? Oh, supplier khan ase na? Oh. Kehom hedi don marli la mepik pik de, theklong lo bo. Lapen dang lo hopo kaprek sona ese lo hopo na tum sona kehom ba ese lo. Nelitum dang se nang puyo. Medi lapu keng-op jodi, neli ichor lapu, neli jirpo ichor lo hala terang ta choi chenam lo. Non ma nelitum kedo thu abang Jack and Jill, abang Jack and Jill showroom lo, jo. Non ma nelitum abang di dak ma lu dom ne lo lapen along prek si dampo. La, terang. Nama apa nama? Pu, pu. Ning samlo pu en Hong Kong market jadi. Oh. Laso flag hedi, nahok ra vek su isai re la World Cup aphan lo. Anuttin supporter atum chinam bon lepo. Ke. Ade pinso ne arloso ne. Nalai fast food along. Hong Kong market si lo non nelitum abangke. Pulang ko nang bo. Lasi don marli, non abangke nelitum dak Hong Kong market lo si dolo. Pini vlog nang la lo don marli, mo kaprek vlog nang chetong thu nang, dome thangme, kardom.